Selamat malam dan selamat jumpa kembali, yaitu bersama Lenong Betawi Cahaya Baru yang langsung dipimpin oleh Bapak Hendra Kumit dengan cerita perampokan di siang bolong. Sekarang saya tanya sama saudara. Sikil jauhnya 12 mal, ini majikan. Segera saya gedor. Ataukah saya mau kabur. Betul. Siapa lu? Boleh lewat. Gua nggak larang, silakan lewat, tapi harta lu tinggalin. Makasih bang. Buset, ada saya gue berat loh. Orang boleh lewat, tapi harta benda mesti tinggal. Udah barang tentu saudara pasti orang yang dicari-cari oleh para aparat keamanan. Gua perampok-perampok. Lu jangan ngomong masalah gua perampok atau bukan. Itu kawasan gua. Udah barang tentu saudara perampok. Saya jalan barang suruh tinggal. Hei, wajib orang lewat sini barang gua tinggalin. Kalau lu mau selamat. Betul. Diam. Hei saudara. Ya. Ini waktu saya hidup atau mati harus lewat mengawal daripada majikan. Oh, lu jadi saya majikan lu pada saya pada harta lu. Itu risiko orang kerja. Oh. Gua tanya sekali lagi, siapa nama lu sebutin ke mata gua? Raisan gua. Oh, Raisan. Lu pikir untung ruginya Raisan? Udah gua pikirin untung ruginya. Menjadi seorang keamanan. Udah betul. Ibaratnya pepatah mengatakan lumpur masih basah naik dari kaki. Apabila udah kering bakal jatuh sendiri. Oh, nah, begitu juga lu. Saudara, setiap orang kerja, ya, udah barang tentu yang namanya keamanan, tanggung jawabnya ada di dada saya. Bukannya lu gua ajak kerja sama, lu gak usah jadi keamanan, lu duduk panik, gak mau kasih duit. Bener nggak, Bang? Saudara, jangan banyak bacot di depan saya. Oh. Bagaimana anak istri saya dan keturunan saya kalau saya bekerja sama dengan seorang keamanan? Raisan, jangan hotbay depan gua, lu tau. Sekarang mau kasih lewat apa enggak? Gua bilang kagak, lu boleh lewat banda majikan lu tinggalin. Saudara, lampu neonnya sinarnya terang benderang burung kecicak ramai di sana. Oh. Kalau saudara nggak kasih jalan, ini waktu jalannya perang. Nggak lebih. Tanah ae. Siapa yang mau jual tanah beli berapa puluh hektar pun. Punya anak buah, sampai sekarang dia belum juga nyampe hai. Buset. Lu jangan kaget dong. Dewa, biasa balik kabeh. Bekas Belanda. Yes. I'm coming. Alhamdulillah orang-orang Belanda sehat. Sehat. Saya datang sama kawan-kawan. Ini teman saya, anak buah saya. Memang sekarang tunggu kedatangan Yuyu datang ke rumah. Oh, jadi menunggu kedatangan Yuyu orang. Yes. Yes. Menir, saya datang anak buah saya minta pendapat sama Tuan Menir bagaimana? Sekarang lu dengar lu baik-baik. Ya Menir. Saya mengharapkan sekali tanah itu yang punya Bapak Amsir. What? Selama gua bertahun-tahun gua tunggu, tapi dia kagak mau juga dijual. Bagaimana? Bewok. Tenang Menir. Lu kan juga gua percaya sebagai tangan kanan gua. Ini Menir nanain tanah yang Haji Amsir yang disimpan 3. Ah, bagaimana caranya supaya tanah bisa dijual? Oh, itu kita rampas mereka itu. Nah, pokoknya Aing tidak tahu menahu. Itu ada surat-surat tanah yang Amsir punya dari siapapun harus kamu dapatkan. Pokoknya Menir jangan khawatir. Yang penting ada bayaran gede, lancar. Urusan aing bayaran, urusan aing uang, aing yang tanggung jawab kamu nah, kalian. Menir, cuma saya bertanya. Ya. Saya kagak mau duit golden. Nah, duit rupiah. Aing maunya duit apa? Duit rupiah. Rupiah aing sudah sedia berapa ratus juta aing mau. Begini Menir. Menir percayai kepada saya. Ya. Masalah surat yang sama Haji Amsir yang tanah di Simpang 3. Beres malam ini juga saya sama anak buah saya ke jalan. Yang namanya Pak Amsir orang udah mati. Orang yang pun udah mati tapi dia ada anak-anaknya. Menurut informasi nah, ini ramalan Pak. Ya. Katanya suratnya yang megang lurah. Justru itu tidak tahu itu surat ada di lurah ke, ada di Jaro, ada di RW. Yang penting you untuk mendapatkan itu surat. Kawan-kawan, ini kan Menir kagak tahu menahu. Yang penting surat ada di tangan Menir. Mau surat di mana dimanapun ada di lurah. Tapi Bang, jadi masalahnya Bang. Hah? Lurah itu banyak orang ya Bang. Hei, lu baju hitam bola itu yang bukan buat pajangan lu tahu. Tapi kan itu Bang bener Bang. Tapi ini siang bolong Bang. Hei, gak perlu siang bolong tengah malam mantu siang gua gobrak malam. Hei, kamu takut? Nah. Kamu takut? Saya tahu. Saya punya pistol kalau perlu dibawa. Tuh, apa berdiri udah ngamuk begini? Kalau memang tidak kasih itu surat, walaupun udah tembak mati. Mau? Kamu mau apa di jagoan? Tuh, udah Menir, tenang Menir, tenang Menir. Pokoknya Menir, serahin ke saya. Menir serahin ke saya. Yeah. Ini anak-anak buah saya sudah saya ngatur. Bewok, Google, Bob. Gua kagak tahu menau. Mau malam, mau siang, lu goblak rumah lurah. Siapapun orangnya. Nih, kalau gua ngadepi. Ya, Bang. Ya, berangkat lu sekali juga. Gua tunggu di rumah. Gua tunggu. And Mike. Silakan datang. Menir. Ah, kamu punya anak buah. Ya. Tidak tahu menahu, yang penting itu surat hasil. Menir percaya kepada saya. Yeah. Pokoknya surat saya kasih ke Menir. Ya. Sekarang saya tinggal ya. Oke. Berhasil ataupun tidak. Baik, saya akan tunggu di kantor saya. Aduh ibu, udah malam begini matanya masih kuat aja bu ya. Ampun, ampun sama bu, jam 7 aja sama udah tidur bu di rumah. Apalagi kalau hujan begini, wah udah kencang banget kita. Sama bini kita udah pada tukar kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wah kita ada siaran langsung mau lihat no, di CCTV, di CCTV Indomaret. Dia rame ya. Iya. Saya ucapin buat Saibul Bait, Bang Hendra yang pada malam hari ini mengadakan Walimatus Safar ya. Yang mana pada malam hari ini Bang Hendra kawin sama besannya. Itu balik ya? Kalau kau Bang Hendra kawin sama besannya, ini ngapain? Dia cemburuan dia. Anaknya ya? Anaknya Bang Hendra ya? Oh iya, mudah-mudahan anaknya Bang Hendra sama calonnya kita doain biar menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Dan mudah-mudahan diberi rezeki yang banyak, diberi kesehatan, diberi berkah umurnya. Dan juga Bang Hendra mudah-mudahan ini katanya lenong baru ya? Ya, lenong baru ya. Judulnya apa nih namanya grupnya? Pelaga Angker ya? Apa ini? Oh iya, cahaya baru, gue ini Pelaga Angker. Ya, cahaya baru, mudah-mudahan Bang Endra mendirikan Cut Renongnya ini mudah-mudahan tambah maju, tambah sukses. Ya, berhubung masih keadaan Covid, mudah-mudahan panggilannya jarang. Jangan salah ya, mudah-mudahan panggilannya banyak. Ya, asal dipanggil Bang Endra, nyaut, dipanggil nyaut. Gitu. Ah, orang memang dipanggil-panggil. Ya, tempatnya kagak. Ini saya pikir sama Bang Endra di sini, itu rumahnya oh, jauh ya. Ini siapa rumah sabu? Iya, masa rumah tuyul. Saya juga tahu, Bu, rumah orang. Ah, ibu suka bercanda, Bu, ah. Emang rumah orang, kalau rumah tuyul orang nggak berani. Iya, Pak, kemana, Pak? Belum kelar. Baik dulu, balik sekarang. Ya kalau baik dulu tuh lama. Mudah-mudahan bakal lucu nih. Pelawak kali, Pak, ya? Iya, mudah-mudahan. Mudah-mudahan ibu sehat, Bu. Saya tanya, ibu udah berangkat umroh belum? Haji udah belum? Mudah-mudahan besok ibu pagi berangkat, Bu, pagi-pagi. Ke sawah, ke sawah. Oh, nggak ada sawah ya? Iya, mudah-mudahan, Bu, yang penting mah niat, Bu, ya. Niat dulu, baru kita punya duit berangkat ke ibadah umroh, betul, Bu? Iya, jangan lupa rajin-rajin, Bu. Sholat malam, mudah-mudahan rezeki mantap dari mana aja ada yang bagi, ada yang berangkatin ya. Yang penting kita jangan lupa sama doa, Bu, ya. Tapi doa sambil ikhtiar, Bu, jangan doa aja, ikhtiar kagak sama bagi duit. Betul nggak? Iya, bukan main ibu-ibu biar jelek juga cakep, Bu. Biar jelek cakep. Maksudnya biar kayak begini juga alhamdulillah masih diberi kesehatan panjang umur, Bu, ya. Iya. Jarang, Bu, orang-orang mah istilah sekarang umurnya jarang ada yang nyampe daripada 80 90, Bu, ya. Tapi ibu udah sehat, apalagi baju merah. Kayak Mas Dede ya? Ibu Dede ya? Kayak Bu Dede dari jauh. Apa mata saya kurang awas kali? Bukan ya? Saya kira Bu Dede kali nonton. Mudah-mudahan sehat, Bu, ya, panjang umur, Bu, ya. Yang saya doain, yang belum dapet jodoh biar dapet jodoh. Yang anaknya sekolah biar pada pinter. Janda-janda biar dapet jodoh. Ada janda di sini, janda ada. Wah, kenceng amat. Jandanya itu di depan udah kadaluarsa. Mudah-mudahan yang janda-janda dapet jodoh yang soleh dan solehah. Iya, yang soleh maksudnya. Ya, yang namanya jodoh mah kita nggak tahu, Bu, ya. Yang penting mah sayang dan setia sama bini, bener, Bu? Ibu setia nggak, Bu, sama laki, Bu? Bohong. Bohong, saya nggak percaya. Apaan, ibu mah suka laki pergi bukannya didoain, diomelin. Jangan, Bu, doain laki biar selamat di mana-mana tuh. Kalau kerja biar gajinya naik, biar disayang sama bos, begitu doanya orang bini mah. Jangan asal bini pergi, laki pergi cemburuan. Kalau mau gue tahu lu tuh kecantum menjanda gitu lagi. Enggak, Bu, ya? Dari sini enggak ya? Enggak ya? Enggak beda. Sama, Bu, biar begini juga, Bu, yang namanya kerja di sini membantu luar biasa, Bu. Lindungan saya baik banget, bininya juga baik. Sama kerja namanya di sini sebenarnya tadinya saya juga kerja, cuman itulah keadaan lagi begini pada zamannya Covid, pada nggak pada kerja, yang kerja juga pada di PHK. Wah, dulu mau, Bu, asal saya di rumah asal saya ngelawak, bini saya nyari duit. Asal saya syuting, bini saya nyari duit. Itu duit saya taruh di dompet jok mobil masih ketemu juga. Pinter bini saya nyari duitnya. Iya, di mana dia ketemu dicari. Asal saya ngelawak, bini saya nyari duit. Benar, saya taruh di mana yang ketemu dicari. Dagang juga rajin bini saya mah. Zaman-zaman sekarang online, Bu, ya. Kalau mana-mana asal saya syuting, bini saya dagang kulkas, tempat tidur, lemari. Saya pulang rumah saya kosong pisan. Saya udah dijualin. Tapi alhamdulillah bini saya orang kreatif, Bu. Saya mau nyari bini, Bu, biar jelek asal cakep. Hah? Ngapa ya? Balik sering kebalikin. Saya mau nyari bini biar jelek asal cakep. Kebalik dari mana, Bu? Iya, sama begini prinsipnya, biar jelek orangnya yang penting akhlak kelakuannya bagus, itu saya yang buat jadi bini, betul nggak? Tapi biar cakepnya kayak bidadari, kayak cakepnya kayak kecamatan, tapi kali akhlak kelakuannya nggak bagus, buat apa dijadi bini, betul nggak? Paling kalau ngelupin mulu, ngomongin mulu, ngapain? Tapi yang penting mau bini biar jelek juga setia, bener, Bu? Makanya sama. Nyari bini biar pencot kayak, biar jelek, gereng kayak, biar nggak awas kayak, biar pedok kayak sama wah, kagak bisa. Itu pedok, bawa air begini, sumpah. Kemarin tetangga saya bini begitu, maafnya bukan ini ngomong ini bini saya, temannya saya, tetangga saya, bini begitu. Saya namu, Bang, assalamualaikum, apa bang? Iya, main-main lah. Bini suruh bikin kopi, Bu, bikin kopi ada tamu. Itu kopi udah nyampe meja, udah habis. Jarang berubah kalau gitu, goblok dulu. Saya kadang-kadang suka kesian ya, itu gimana ya? Bukan kalau kita ngomongin orang, bukan dosa kita kalau ngomongin orang. Saya mah nggak ngomongin, saya mah bilangin doang. Sama ya. Aduh. Ibu-ibu orang sini luar biasa, palanya dibungkus. Bini saya juga kemarin palanya dibungkus, Bu. Bukan gorengan, uban mulu. Sekarang sini mah, apalagi zaman sekarang religi di YouTube banyak ya lagunya. Magadin. Musik dong, musik lu jangan diem aja lo. Lu makan gaji buta lo. Asal gue nyanyi, Magadir, nenek-nenek, gitu. Magadir, nenek-nenek, nenek-nenek, nenek-nenek. Iya, nek, nek, bocah ngongkong nek. Enak bang. Magadir. Kemana sih nadanya? Nadanya di W sama di C. Nah ini bang ini nyedurut nih enaknya. Ayah, lah itu orang diseksa itu mah. Ayo, Magadir, Magadir ya, Magadir. Magadir, Magadir. Magadir, Magadir ya Samsung menang, Magadir ya Samsung menang, Magadir ya Samsung. Oh. Maaf Pak, saya mah bukan nyindir, saya dibagi sapi tadi mau pajak belum? Nah, gitu aja dah, enak mah. Lagu dua bangku enak Bu ya. Dua bangku dua bangku. Langsung direm aja Bang. Kalau ada makanan di meja, mejanya aku makan. Enak, bukan ayam. Lu enak-enak banget lu. Nyanyi nggak nih ya? Nyanyi nggak, Bu? Segitu bagaimana pimpin? Soalnya bukan apa-apa. Kalau nggak nyanyi itu domelin. Kalau nyanyi domelin. Ya, ayo. Apa sih tukang kendang? Ayo. Saya nyanyi satu lagu aja Bu ya, soalnya besok saya mau ke bandara pagi-pagi. Parkir kapal. PA lu. Au, dagang kamu dicaplok. Jangan ngikut tuh besok. Enggak nih sebenarnya gini Bu, Pak ya sebenarnya saya kan sama ada acara ke Surabaya. Karena Pak Hendra ngundang saya kemari, acara saya yang ke Surabaya saya batalin. Demi kemari saya nih ke Pak Hendra karena teman saya udah lama. Saya batalin Surabaya, emang di Surabaya saya nggak diundang. Saya kemari jadinya. Hah? Langsung pakai rak. Jani. Gadis Betawi, hai manis sekali, aku jatuh hati. Jane, jane, dilane rumene, asia beta bene, boleh yang kaya, datang ke rumah. Jane, jane, hey. Kalau jalan jadi aduhai boneka. Membuat hatiku rasa bergoncang. Aduh manisnya jane lebih dari duit. Aduh gayanya jane nggak ada duitnya. Jane, jane, kau gadis Betawi, hai manis sekali, aku jatuh hati. Jane, jane, dirane rumene, siape babene, boleh enggak aye datang ke rumah. Jane, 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 jane. Hey, hey, hey. Kalau jalan jane aduhai boneka. Membuat hatiku rasa bergoncang. Aduh manisnya jane lebih dari duit. Aduh gayanya jane nggak ada duitnya. Ha! Amit amit, bang numpang numpang numpang, Pak jangan ganggu bang, kita udah beda alam, ganggu jangan ganggu ya. Maaf ya Pak ya, jangan ganggu ya, kita udah beda alam ya, masing-masing aja ya. Pahit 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 pahit. Pada. Tidak dulu riu riu tahu. Tidak tahu. Gue. Dua-duanya Pak. Lah, enggak tahu ini. Lah ini orang yang jadian Pak. Ini rumah siapa sih? Lah berapa emang ke rumah siapa? Rumah Pak Lurah. Udah pindah. Udah pindah. Udah nggak di sini, udah pindah. Nah, mana saya tahu. Udah. Siapa? Bapak nanya rumah siapa sih? Rumah Lurah. Ya betul udah pindah. Lah, udah pindah Lurah mah. Udah. Lah pulang dah. Diundang kagak apa kagak, pulang. Kalau pindah juga ke kampung kosong. Lah, Udah pindah lah. udah pindah. Di kampung Iya. kosong, kampung kosong. Udah. Pulang, pulang, pulang. Udah pulang ya. Dia pulang, dia pulang. Pindah kemana? Pala lu peang. Orang kata udah pindah masih rewel banget. Mbak, Ongkos itu. Ntar dulu Pak, Ongkos. ntar dulu Pak. Ini masih bayi ya? Hah? Masih bayi? Apa? Bapak, Hah? bapak, Ini. siapa? Pulangnya. Gi, pulang. Gue mau ngundang ya kagak. Gi, pulang Gi. Udah pindah nah. Gue ini gue kapal nih. Rewel banget, tapi nanya tapi bawel banget. Apa ke rumah Pak Lurah? Ya. Ini rumah Pak Lurah. Oh ini. Iya ini. Emang apa kerjaan? Nggak menggunting orang yang tua. Nggak boleh. Bukan apa-apa, ntar kerja baru seminggu udah mati. Pulang aja. Iya pulang ke, pulang. Ya, masuk. Udah berapa tadi gue minta ya? Makasih Bang ya. Ini rokok tuh. Bukan itu kalau Jangan. Apa? Kemarin di Bekasi, orang yang rokok jangan mati. Biarin nggak apa-apa. Orangnya. Orang yang rokok jangan mati. Biarin nggak apa-apa, biarin. Orang-orang biarin asal jangan gua. Pokoknya dapat rokoknya kapan keluar. Ntar pagi-pagi sebab bongkar tenda tuh, minta. Udah saya pulang ya. Ntar gua lama gua kepret lo. Jangan tawa gigi habis, jangan tawa. Buat ngatur ngepet. Bukan begitu, Mamang. Kepret, Mang. Kepret, Mang. Kepret, Mang. Iya, aduh, Pak. Aduh, ngepet. Saking aja tua kalau muda gua pukul ya. Itu saudara. Hah? Sudah dari mana? Kayaknya hampir sama. Loh, ya, Bu, orang mah kejadian Pak sama Pak. Ini ngomong-ngomong Bapak ada apa ini? Ini begini. Besok gimana? Ya. Masa Allah. Masih ngepet tuh. Ya Allah, bau amat ya. Ngepet datang aja coba. Pokoknya besok. Ah, lu ngambil rokok gua, ketahuan. Lu mau ngambil rokok, gua tahu. Oh, makanya Sun. Banyak banget akalnya ya. Ya, makanya itu mah orang-orang yang itu. Pulang ya. Merah, suruh merah. Gua nggak ngundang, merah. Pulang. Ya. Waalaikumsalam. Mana mulut cempreng banget. Ya. Salam. Lagi ngidamnya pengen makan kaleng kali. Pak. Ya. Pak Wakil ada, Pak. Ada, Pak. Ayo, Pak, masak. Masuk. Siap. Nah, ini dia nih. Boleh saya duduk, Pak Wakil Lurah? Boleh. Biarin aja dulu. Nih. Ayo. Ini siapa Pak Lurah? Hah? Ini siapa? Emang ini lagi mau pengen bunuh bewok. Bapak, nggak perlu tahu. Saya tahu. Tahu. Udah semua rebut. Ini yang tadi kan. Ya udah bunuh. Iya tadi nih. Bunuh. Nah, ini. Udah. Pak Lurah. Siap. Atau Wakil Lurah? Lu jangan salah. Bang Sum, sini Sum, lu tanggung jawab Sum. Jago ada yang kelisir lo. Jago ada yang kelisir, masuk. Tuh. Sum, sini. Rokok nih, rokok. Lu tanggung jawab. Lihat no. Lato-lato hilang atuh. No, dia no. Gara-gara lu apain tadi? Ye. Lato-lato. No. Lato-lato. Lu ngapain balik lagi nih? Ayo lawan. Ini. Loh, set. Mic orang. Lo balik hadir lu. Mic orang lu bantingin mulu. Enggak hadir. Pasang kebo-kebo. Awan, Bang. Wah, baru mengacung. Ya. Sur. Lu mau berantem mau kemana? Mau berantem? Ya pukul musuhnya lah, kenapa ikut diberi sendiri? Lu sebenarnya berani sih sama gua sih. Ya. Lu mau ngapain begini begini? Ini rasa mau dia. Woi. Ya. Ya pukul lah. Buset. Lu kalau mukul ke muka ngapain ke atas? Kan orangnya di bawah, emang apa mukulnya ke atas? Orang-orang kan kenain badannya Pak, cuma ke atas yang belum pernah. Apalagi kan nggak bisa nangkep kan? Berarti tolol. Musik jago ditolongin. Sini lu. Lawan lagi. Iya. Iya, emang hebat lu, Pak. Di Arab aja cuma berantem. Iya. Dulu itu kok berantem pakai dipegang begitu. Nah, iya. Lah musuhnya keburu lari. Ya udah, ya, terus. Lah coba itu sama pembantu gua aja kalah lo. Ya dia orang main mah. Terong makan terong bukan mah. Terong makan terong. Tuh, udah capek. Kenapa? Boleh saya duduk? Boleh. Silakan. Ya, orang sebelah. Nah, nggak usah duduk, Pak Wakil. Ya, saya Sekel. Pak Lurah saya lagi nggak di tempat. Oh, ya. Sekel Lurah. Iya, betul. Begini, Ah. saya mau tanya masalah tentang surat. Oh, surat? Ya. Surat yang namanya tertanda Bapak Haji Amsir. Betul. Oh, iya. Itu ada sama Pak Lurah saya. Kenapa? Oh. Benar. Kenapa? Benar, berarti ada surat sama Pak Lurah. Iya. Bisa tolong diambilkan? Dengan alasan? Saya mau lihat. Wah, nggak bisa. Sebab saya titipan amanah kata Pak Lurah siapapun nggak boleh kecuali keluarga keturunan Pak Amsir. Sebelum Pak Amsir meninggal, Hah? pernah amanat kepada saya. Saudara siapa? Saya Apa dari saudara temannya dia. Dari Amsir? Iya. Nama saudara siapa? Rojali, Rojali. anak Mandoran, teman perjuangannya dia. Dari berita acara yang Pak Lurah terima sama saya, Betul? diterangkan bahwa nama Rojali tidak ada. Hei, Dan juga tidak ada yang gue saya kagak ada tahu guru. Kenapa? Lu keluarin surat. Gue nggak buat acak di kantor. Kagak bisa. Ini titipan. Mana bisa diserahkan begitu aja. Pak, Ah. saya kan sudah bilang katakan baik. Tolong keluarkan surat yang namanya Haji Amsir. Karena Pak Haji Amsir itu pernah mengatakan kepada saya, dia mau jual tanahnya kepada saya. Saya paham. Tapi menurut ahli waris yang diserahkan oleh Pak Lurah ke saya, itu keluarga Pak Amsir masih kecil-kecil. Bahkan tanah itu nggak boleh dijual belikan, mau dirawat sama dia. Itu emang betul. Yang Bapak Koi katakan itu betul. Tapi sebelum mendatangkan surat kepada Bapak, Amsir bilang, suatu saat lu mau ambil surat apabila anak udah gede, lu bayarin di sana. Gue pengen jual. Saya belum sependapat. Ini lagi Pak Lurah lagi nggak ada. Berarti saya nggak bisa untuk mengasih. Oh, jadi Bapak nggak mau kasih? Nggak kasih dulu. Bangsat! Ada Ben, Ben. Acak-acak.